Pa thâo thâo mĭ va. Tôm thŭn jĕ ni, ta ka ti mlŭ čin mŭm thi mơ̆ng ti klang hră pră rơtă pă pi ni, blah rơlô mĭ va tŏ pă phung Đông Giang, huyện Hàm Thuận Bắc, čang hô tha pi nhŭn puh čin đĕt tăng ngă, rơlô thĕ čơnih ngă ƀăng, ba mai thu nĭt ƀăng ngui klong. Ri ta pă vơh klong čin ta mư, pa tŏ rai tiŭ, phŭn ta kô̆ pa klah ơ̆ kơ thot. Ô tô yau năn, kăn ča čang pô brei ta nưh tŏ, ta pă čŭp tă tăng thang tŏ, ka phŭn phă prăng ta kĭ kơ thot tŏ pă ni, čang hô tha pô thang, pa čang pa tiă, pa čang ha čan. Trŭ ni, blah pa pă prưn khăng, čĕ ka mĭ va ƀă tăn rah, ta mư ngă ƀăng, yam tă yam phŭn ta kô̆, pa klah ơ̆ kơ thot. Ni năn ta pŭn pơ pui čŭ ti mơnga vơm ông Cao Văn Hùng thŏng mŭ Nguyễn Thị Lại pă phung Đông Giang, huyện Hàm Thuận Bắc. Thâo lô tê, mơnga vơm mŭ Lại năn tha tơlăm tôm mơnga vơm kơ thot pă phung, thŏng hô ta pơ čơp mŭm čê čin, čĕ ba pa tơm čĕ rŏ thĕ čơnih rong klang. A thŭn rong hô mơnga vơm mŭ Lại rah năn pơ pui čŭ. Hô nŭ čin phŭn mŭm čê, mŭ biă sơ sai, ngui nŭ čin ni, blei klâo čei pơ pui čŭ pơ čê mai rong, ha tei tha văk tu. Klâo čei pơ pui čŭ pơ čê ni, čă rŏ biă sa măn, thŏng mŭm nư̆. Krŭn ƀô hô prŭ čă rŏ thĕ čơnih rong pơ pui čŭ, tôm thŭn ha tei năn, mâo ngă van rong čĕ ta kô̆ nŭ čei. Mơ̆ng klâo čei pơ čê pơ pui kŏ mŭm ti, thŏng blei hô rơlô ƀăng. Tăn ni, tơlăm van rong čang tuă klâo čei pơ pui a mĕ, 20 čei pơ pui rong hô 2 pơlan tơh thŏng mư čei pơ pui rong hô 6 pơlan. Rong pơ pui hô pơ tŏ krŭn năn, sa ƀô pơ tŭn kơ thot khăng kơjăp ti mĭ va pă ni. Yua mơnga vơm mŭ tơlâo tê, čang rong pơ pui čŭ năn, čang hô rơlô pran khơ tơlăm prŭ brei ƀăng, kơnăp čang čơka čĕ rŏ ngă ta pŭn pơ pui. Ni năn tha a nô̆ pui, thŏng sơ sai, ti mơnga vơm kơ thot, yau mơnga vơm mŭ Lại. Mơm yah ôh hô prŭ ta pơ čơp mŭm čê čin phŭn, mơ̆ng ti kăn ča, mơnga vơm mŭ, ôh hô pi nhŭn, čă rŏ vơ̆, ta pŭn pơ pui čŭ ti mơnga vơm čei. Gia đình cũng khó khăn, rồi nhà nước cũng nhờ nhà nước hỗ trợ vay vốn. Mơnga vơm čang kŏ rơlô kăn tha măn, ta ka ti kăn ča ta pơ čŭp čin phŭn, čĕ pô čin rong pơ pui čŭ, tha thŭn, mư nư̆ 2 kun. Yau tha kun pă blei hô tha 10 kô̆ đŏng, čĕ kơ ri kơ ra rai tiŭ phiăn trei, rong nư̆ pi nao pai. Pơ pui čŭ ni čang pă mai čin ta mư ka mơnga vơm, trei ră răn mŏng yư̆, năn čang hô čin ta mư. Mơ̆ng čin phŭn tơnă tă čăm anih păng sa, ôh kơ rei kĕ mơnga vơm mŭ Nguyễn Thị Lại, blah rơlô mĭ va pă phung čŏ klong Đông Giang, čang khăng ha tai pă pa tơm thĕ čơnih rong pơ pui čŭ, thŏng tă tăng ƀăng ngui ka mĭ va pă ni. Năn pơ čê pơ pui čŭ, thŏng li kê thŏng li ngĭ kơ nô măn ta pă phung plei, kơ rai hô krŭn ya va klong năn, čang čơka hô thŏng čĕ rŏ biă sam. Thĕ čơnih rong pơ pui čŭ ha rei mơm ta ta ƀă prŏng, ha tei tê tŭ hô ta pơ čơp mŭm čê čin phŭn, tha nô mơnga vơm čang khăng ha tai pă pa tơm rong pơ pui čŭ, thŏng čăm anih čĕ čă rŏ ƀăng ngui mơnga vơm, thŏng khĭ vơ̆ pơ čê pơ pui čŭ pă phung plei ti pơ ran čei. Tôm thŭn jĕ ni, yua čin phŭn mŭm čê ti klang pră pap ha rŭng. Blah rơlô mĭ va pă phung čŏ Đông Giang, huyện Hàm Thuận Bắc, hô kơ nhŭn li kê pă pa tơm, sa tă ngă tôm thĕ čơnih ƀăng ngui pă mai ha niu klong. Ri ta pha vơh klong čin ta mư, sa lih sam rai tiŭ, phŭn ta kô̆ lơ̆ kơ thot, ô tô ti năn, kăn ča tŏ pô brei ta nư̆ tŏ, ta pơ čŭp tă tăng thang tŏ ka mơnga vơm phŭn phă prăng ta kĭ kơ thot pă ni, năn hô kơ thang kơ kơjăp čĕ pơ čang pơ tiă pơ čang ha čan. Trong cái việc mà hỗ trợ cho nhà ở này thì Tơlăm krŭ ta pơ čŭp thang tŏ ni, čĕ ka u rang mơnga vơm kơ thot, čĕ kơ thot, pi râu pă klah ơ̆ kơ thot, thŏng phung ni năn tha tơnăp biă nhĭ yŏ, ti krŏ pă kăt mơ̆ng ngŏ, ta mơnuh thŏng li kê ka tôm mơnga vơm, tŏ tơlăm tôm boh thang, tĕ ta hă, čang hô tôm boh thang, tă tăng khăng kơjăp, pơ čŭp ka mĭ va kơ thot năn thŭk ha tai ngă ƀăng, čĕ hô čin phŭn mŏng yư̆ čă rŏ ngă ƀăng phiăn trei, ha rei ta rei hô sam khơ ƀlŏ ta pha. Mơ̆ng tŭ hô kăn ča ta pơ čŭp tă tăng thang tŏ, mĭ va hô ri prưn mơm kei čĕ ngă ƀăng pla čă, tă yam phŭn ta kô̆ lơ̆ kơ thot. Tơlâo tê, tôm mơnga vơm kơ thot ni phiăn tŏ tơlăm boh thang čơnĭ, trŭn pă kăt, yau tŭ li ngĭ ha čan prŏng, thei čang ƀôh hô̆, yua năn tŭ hô kăn ča ta pơ čŭp tă tăng thang tŏ, mĭ va biă sơ sai, čĕ pơ čŭp ka mĭ va hô boh thang kiă khăng kơjăp, li ngiu nŭ čin ta pơ čŭp, čă kăn phung tŏ tă mơnuh, brei mŭm čê tui ha ră mŭm ră 29. Hô pơ sang ha tai ta pơ čŭp mơ̆ng ti kăn ča, phŭn pap pơ ran ta kĭ kơ thot, biă ŭn pui. Kăn cha pô brei tha poh thang hô li ngai 45 kôt đŏng. Pă thang chang hô mưm thi ka klang pă ră ră tă pha pi ni hô 40 kôt tra, chĕ pô tha mơ tă tăng. Mưm ya hô poh thang prong prang, chĕ tŏ năn tua ti poh thang a tei chang ră ră ngă băng, chĕ tua chin phun ta kô pă kla ơ ka thot, blo tua chin pi yan ka kăn cha. A nôih pui hô thang tua pi rau. Hô mơnôih chă rŏ păng ngui, ta ƀă prong tăn krŏ plơi pla, pă pơm chă klong Đông Giang, huyện Hàm Thuận Bắc. Mơm yah ôh hô brô mong yơ̆ ta ri ta rưng ti đảng kăn cha, thong chă kăn pơm play, chang yau hô ha rung prưn ti pun pap. Tua mơnga bơm pă răng ta kei ka thot pă pơm chă klong Đông Giang, ôh hô mơnôih lê kê chă rŏ păng ngui phun ta kô lơ ka thot. Tua mơnga bơm kăn ta man ka thang tua, biă kăn ta tăng hô thang tua prong khơ. Nê năn ha lơ pơm ta sơh biă prong, chĕ tua mơnga bơm pă răng ta kei ka thot pă nê mra ha tai ngă băng pla tra, chă rŏ păng ngui phun ta kô lơ ka thot.